Are mo ia he te take e whakapono e tae au ki te whakaora a rātou. Engari haere mai rā, ka karaki au. Ētahi me mau ki te awa, e moe ana koe nā mea e tika ana kia mau ki te awa nei, nē. E rua ngā wai ki roto a tātou te iwi. Ko te wai kino, ko te wai pai. Ko te wai e mau te kino, nē. Ka tahi tī, ka rua tī, ka haere mai ngā pati tōrea. Te understand? Nā te wai e whakamā te tinana, te wairua. Ka noho he kiwikiwi, he ho, he wai, he takitaki nōku pa. Ko Ananio Ikaira tōku ingoa. Nō Te Hikatua, ko Te Hikatū te hapū, ko Te Hikatū te iwi, nō Whirinaki ahau. Tō mātou māmā he tohunga, nē? Tēnei pukapuka nā taku whaea. Tēnei pukapuka e pukapuka tawhito nā tana karani pāpā. Nā tana karani pāpā i tukuna tēnei pukapuka ki tana pāpā. Tana karani pāpā he tohunga ia. Ka tuhi toku whaea o mātou ingoa, ta rā whānau, i roto tērā paipara tapu. Ko tērā ngā tuituinga ki au i ngā wā katoa nei. Ka mate taku whaea, ka tukuna tana mana ki au i roto i te hōhipera, ā, ka mea atu ki au, me mau taku paipara kei te kāinga, tieki tēnā paipara tapu. I knew this was going to happen. Answer the phone. That's probably fun. That's not ringing. Oh, hey, cuz. Yeah. Talk, Daddy. Daddy, take it off. That's Papa's one. Phone. Oh, he's just in the toilet. I'll get him to ring you, cuz. Papa's phone. Okay, thank you. Bye. Papa's phone. Papa's phone. That's Papa's phone. Yeah, sorry, honey. Who's it? Lynette. It's you. She said she can't make it today. 34 oku tamariki. Yeah. I didn't want them to come today. Te katoa e tamariki whāngai. Tomorrow I need, they need to come and talk to those fellas coming from Auckland. Tokorua e noho ana ki tahi kei Opononi, tahi kei Waimamako. Te nui ko haere, haere ki te mai. Oh, yeah. Yeah. They're coming up to talk about that. Ah, tomorrow we're going to do that blessing, son. 6 o'clock. Up Mordia? Yeah. Oh. Yes. Oh, you know. Somewhere where I can... Um, stand? Yes, stand. Oh, yeah. Okay. No, that'll be right up there then. Yeah. Tell her to bring a towel and dress warm. Yeah, I told her to bring some, some, some dry clothes and she can have a shower yeah, after. Yeah. I, i whānau mai au konei Whirinaki. Tāku uh, whānautanga, ko te whānautanga uh, tūturu i runga uh, kōhatu wera, ne? Whānau mai au taku tūpuna whaea i ko ia te midwife. Au. I mahi e hāngi ka whakawerangia ngā kōhatu. I whānau mai a Rāhiri i konei, i runga i te pā tauramoko. Ko te ingoa o te pā tauramoko ko Tuhirangi. Nā ōku mātua e mea nei tērā ingoa nā Kupe i whakaingoatia. Nā te mea, te pā i runga Tuhirangi ko te pā o Kupe nei, Papakura. Ko te ramarō o Kupe te maunga. E rama ki o rae hei maramatanga mo to huarai. Ko Tūwhāterō o Kupe te wairere, e kore te mimi e mimiti. Ēnei kōrero he kōrero tuku iho ana. E mārau te wā ngā mātua e ora ana, e kōrero ana. Nāku e pātai, nō hea tō mātou hapū, Te Hikatū? I tae mai tō mātou hapū i te taenga mai o Kupe ki konei. Ko Waitematā o Kupe te awa. Te awa i matapautia e Kupe i ana kuri. He tokowhā ngā kupe, nē? Āe mārika. Te mea i heke mai a mātou te hikutū, i heke mai a Kupenuku te tuatahi. Nō reira, Māui ka moe a Waiwai ka puta ko Kupenuku. Ko Papakura te pā, ko te hikatū o Kupe te hapū, ko te hikatū o Kupe te iwi, ko Matawhao te waka. I tau mai tēnā kupe i te tau 600 AD. Nā, ka hou atu kupe ki roto te wahapū, Piatana, te moana nei, e, ka whakaingoatia ko te puna o te ao mārama nei. Ko Kupe te tangata, ko Hokianga-nui o Kupe te moana. Nā tēnā kupe i haere ki te matemate haere te ika nei, nē? Āe, te wai tapu nui a Kupe. Tīhei winiwini, tīhei wanawana. Tīhei ko te wai taki kura Kupe. Tīhei he toa, he toa. Ki te wai i whakatuiria ki te taitama tāne, whakaputa ki tua, puta ki te whei ao, ki te ao mārama, tīhei ua mauri ora. I tanungia te tohunga o Nukutāwhiti a Papatara i konei. I roto o te wāhi tapu e karangahia nei ko te ana o Papatara. Ko Papatara te tohunga a Prentice tohunga i tau mai i runga i te waka o Matawhao, te taha o Kupe ne. Nā, ka hoki mai I runga i te waka a Toki Matawhaorua. Te tai tohunga konei, ko Rawiri Wikaira tana ingoa. I whiwhi ana tohungatanga i runga te moana o Hokianga. Nā te tai kui e tukuna ki a ia, Mai te māngai ki te māngai, ne? We'll just get up early and come to your place by 6 o'clock. Yeah. Oh, awesome. Kei te pai. And, we, and, uh, and we need to have a cup of tea after that because that's whakanoing. You understand yeah. that, eh? Yeah. Yeah, all good. So all tell good. her to bring some dry clothes so she can have a have a cup of tea and a breakfast with us. Thank you, Uncle. Yes, all the crew listening, look. Oh, oh hi. I better not tell her to put her makeup on. She'll have mascara all down her face. Hi. Now, tell her to be natural. All good. Appreciate it. Thank you, Uncle. Bye-bye. Okay, see ya. There you are. Who was that? My niece. He aha ngā whakaritenga mō āpōpō? Ai, she, she's going to come here 6 o'clock in the morning. And we're going to go from here up to the river. Okay, son, can you do it before you go? Are you going today or tomorrow? Tomorrow. She's a bit frightened to get in the water by herself. I said, oh, Charles will be here too. He, so he always helps me because he knows when. She goes, am I going to go right under the water? Yes, you are. Ah, that's my mama. He aha te mea i herehere tātou te iwi Māori? Mai te rangi ki te whenua me ōna taonga katoa. Māku e kī atu he whakapapa. I tell you it's whakapapa. Nā te mea, nā mea katoa he whakapapa. Kei au te nuinga o ngā whakapapa o ngā hapū o Hokianga. Nā tōku nei māmā i whakakaha au ki te rapu me te mahi whakapapa, nō reira, ko ia tōku nei kaiako. Tino mataku au, ne? 34 ōku tamariki, e tamariki whāngai, ne? Nāku e mea atu, he ata whakapapa tō hoa e hia ana koe ki te moe, ne? Ā, ka tukuna te whakapapa, nāku e mea, ētahi kāore. Wēnei tamariki i tupu pīpī ana, ne? Ko kaumātua rātou katoa i a ia nei. Tērā take e tino mataku ana kei haere ki te ao ka kite atu tētahi whanaunga tāne, wahine rānei ā tāu, ka moe, ka kokia mai, ā, ka kite atu au e tuakana teina rawa. Nā te wharetanga o taku tangata, kīhai au e whānau pīpī, nē. Ka mea atu tōku māmā ki au i te wā tamariki ana, 10 tōku tau, tino whara au. Mēnā taku māmā i whakaora au, mēnā ia, kore koe e whānau tama, tamariki. Engari, He maha o tamariki kei te haere mai. E pākauri ana koe, kore e taea te whakawhānau i ō ake pēpi? Kāore. Kāore. Pēnei taku kōrero ki ōku, ko au ko koe, ko koe ko au. I told her to take it to, to the river down there and do it, but this is a special trip up here. You know, you can just want to come up, do it and go back. So now we're going to go for light. We've got some headlamps. Maybe use those. She said 6. I said 6. 10 to 6. Ka māuiui tōku māmā, ka haere ki te hōhipere. I reira ka kite atu ko mau taku whaea i te mate puku, nē. Ka noho ma tōku māmā i te hōhipere, Māua taku teina i noho i te kāinga konei. 14 tōku tau, te tahi tau e noho ana māua konei, māku e tieki i whāngai taku teina. Rite rawa, ko te mea nui ko te kai. Me te aroha. E tangi ana au mo au ano. Taimaha wera. E, na te mea ki ai au i tino moia me pēhe te e, mahi kai. Ja, na? Whakawera kai mo, mo māua. Tino taimaha. Mai tērā wā ki tana matenga i karanga atu au. Ko au tana pāpā. Ai, karanga Dad. Ai, ahakoa kaumātua. Ai, ki te tēnei whare. Ai. Nā, i whara au, i whara taku toa rani. Ai. Kite ngā rata i tērā wā, ko mau tētahi wānga waenganui tōku tuarā, ko mau te, te mate puku. Āe, 3 tau ki muri i tērā, ā, mea nā rā, nā rata ko mutu au ki te hīkoi. Kore tae au ki te mahi, nō reira, āe, taimaha, nā te mea maha ōku tamariki i tērā wā. Nā taku whakapono, nā taku whakapono āe, tae au ki te hikoa. Ētahi wā he taimaha ana, ētahi wā māmā noa iho nei. Kaha au ki te inoi i ngā wā katoa. Kia inoi e āwhina au. Āe. Taku māmā noa, he wahine nō Ngāpuhi me Ngāti Kahu. Nō te wāhi nohinoi e karanga nei ko Matangirau. Tana ingoa ko Mereana Tangiwai Pāpu. Tana pāpā he tohunga. Ko te tohunga whakatai o ngā tohunga whakamutunga o Ngāti Kahu. Ka mate te koroua ka tukuna tana mana ki taku māmā. Taku māmā i karanga atu ki au te wā e mate ana. Kia karanga mai kia pēnei tau. Haere mai au ki a ia ki tana taha, ka pupuri tana ringa. Mēnā, oh, come, come closer, he said, pointing to my mouth. Then I thought, oh, do you want me to kiss her? Ne? Ki hea. No, pēnei, no, whakapora. It's going like that. Open my mouth. Whakaporenga tō māngai, tō whakaporenga o komuti. Ka kī i a ia, pēnā tana to open her mouth, to mine, we're both open. Ai, i tīmata e try ana ki te tuha. Uh, oho mārika au e, nā, mēnā No, to, he's trying to uh, make me uh, swallow it. Oh. After I, I swallowed it. Nāna i tukuna tana mana ki au, engari i tērā wā, kīhai au i mau. Kāre au e e mea atu he tohunga au. Nā te mea te, te maha o ōku mahi kino e mahia nei au, nē. Pai kē kīhai au i mōhio, nē. Nā te mea he taiwā e, te nuinga o tangata e, e, e whakapono e atua au. Na? He atua koe? Āe, nā, ara au te atua, he koretake anō iho. Ehara koe i te tangata kino. I ngā rā o mua, āe, pai āianei. And then we're going to make, while I'm doing the prayers, you have to go under the water. Charles will tell you when to go under. You have to go under, we'll put you under three times. Right? You go down and come back up and then I'll carry on doing the prayers. I do the Christian and the old ones, you know. Te wā i mau taku whaea tana mana, he wahine kaha ki te haere ki ngā karakia, nē, i ngā wā katoa, ia Rātapu, ia Rāputu. Haere ia ki te, ki ngā karakia. Ka tukuna tana pāpā tana mana ki a ia, Ka mutu taku whaea ki te haere ki te ki nga karakia nei. Nga karakia Karaitiana. How come the lights aren't going? Oh man. Sorry. Are mo ia he te take e whakapono e tae au ki te whakaora a ratou. Engari haere mai ra, mena haere mai koe ki au i me E māuiui ana au. Ka noho tahi, ka kōrero māua. Better turn the heat on for after. Ētahi o rātou mā, e taea au ki te hiki i ngā mea kino pēnei a māua e nohonoho ai, ka karakia au a rātou pēnei au. E tāwai noa noa ana. Ētahi me mau ki te awa, e moe ana koe nā mea e tika ana kia mau ki te awa nei, nē. E kaha tonu ana te wairua i a koe e karakia ana i ngā karakia tawhito me ngā karakia Karaitiana? Āe, E mai a karakia Karaitiana me te karakia tawhito, ne? Pai ki au kia pēnā. Charles. Engari ko te karakia o toku tūpana, ne? No konei, a Kaharau, ne? All right there? Ko tērā te karakia mai au, te wā e E hikingia te taimahatanga kei runga ngā tangata nei. Oh gosh, I never saw it. Must be into the water, eh? Must be a eel on there. Kite atu i tērā, māuiui e peke, nā te wairua. Ara kē ko te wairua pai, ko te wairua kino. Mēnā e hikingia te wairua kino ki runga i a koe, Ka peke atu. You alright, Libby? Te nuinga, mēnā e tika ana tō mai, ka peke atu ki te wāhi ngaro, nē? Ka haere ki te wāhi ngaro. Kia tau te rangimārie ki runga i a tātou e huihui mai nei te rā nei. E tō mātou mātu nei te rangi, kia tapu tō ingoa, kia tae mai tō rangi te rara. Nā te wai e whakamā te tinana, te wairua, nē. I roto tērā kupu, te wairua, nē. Te wairua o te tangata, nē. E rua ngā wai ki roto a tātou te iwi, tātou te tangata. Ka tahi tī, ka rua tī, ka. Ko te wai kino, ko te wai pai. Te Anderson. Ka rauna, ka rauna, ka noho he kiwikiwi, he po, He wai, he takitaki nōki nopa, haere mai ngā manu, kai ana ngā, kai ana ngā whetū. Ko te tī ora rere. Engari ko te wai hakamā te tangata nē, hakamā te tinana. Whakakāngia mai tō wairua tapu he whakamā mātou nā koe ki a koe. Nō reira ma te wai e whakamā to hinengaro. Ko te wai e mau te kino nē. Kia tau. You alright? Shine the light so she can see. No, this thing. Keep going up. E pēhea te tangata e tiaki i a ia anō ā-wairua nei? I a ia e hīkoi ana i te mata o te whenua, he pēhea tātou e tiaki i a tātou anō? Tae anō oranga ko te Karaiti, ka haki te karakia. Ko tōku whaea, tērā wā, nāna i mea atu ki au, e toru ngā kōhatu kei runga i ngā tāngata katoa. Toru ngā tā, āe, toru ngā kōhatu. Kia mahara, ko ēnei tō oranga, eh? He oranga mau. Whakaiti, whakaiti, whakaiti i ngā wā katoa. Hang on, what toys? Over here. Over here. Say cheese. Cheese. Hang on, Buddy wants to watch the camera too. Cheese. Cheese. Ahakoa kei reira ngā pikitia me ngā whakaahua o ngā kuia, ka whakaaro te tangata, oh, tērā pea ko ngā kuia anake e whiwhi i ngā tohu a kui mā, a koro mā, engari kei te hē tērā. Ki a mātou, kei ngā taumata, ko ō mahi ā-ringa, Ka horahia, ka mahingia i roto i tō whānau, tō hapū, tō iwi, he kaha nō, nō ngā wahine.